Livru Primeiru Salmu, kapítulu 1. Ksolok ba ema ne'ebé la halo tuir ema aat nia konsellu, no la hamriik iha ema sala-na'in sira-nia dalan, no la tuur hamutuk ho ema ne'ebé hakribi buat ne'ebé loos. Maibé nia gosta tebes Maromak nia ukun-fuan. Nia lee no medita ninia ukun-fuan loron no kalan. Nia sei sai hanesan ai-hun ida ne'ebé kuda besik bee-dalan. Ai-hun ne'ebé fó fuan tuir ninia tempu. Ninia tahan sira sei la sai namlaik. No nia sei hetan susesu iha buat hotu ne'ebé nia halo. Maibé ema aat la hanesan ne'e. Sira hanesan trigu kuli ne'ebé anin lori lakon tiha. Tan ne'e mak ema aat sei labele sees husi kastigu. No sala-na'in sira sei labele hamriik tan iha fatin ne'ebé ema laran-loos sira halibur hamutuk. Tanba Na'i haree didi'ak ema laran-loos nia hahalok. Maibé ema aat sei lakon mohu hamutuk ho sira-nia hahalok sira.